Porte avec des gonds et la porte est là. On peut remettre la porte. Oh là là, il y a du Regarde, il va aller il y a la porte là. Georges. Bon, tu fais tour de garde alors, on a droit à un 5 minutes là. Aussi, va. Ça y est, il a remis la porte. Ça marche pas. Quelques rats seulement. Il n'y a pas des pommes de pain là qu'on leur balance là. C'est louche, hein. Ils font des photos. Moi j'aimerais bien